bhikkhu sromon onei oi, je niralas porishrom gora pore, onege mone goronde hullo murele, bhante olo, sromon olo, bhat hei pai indi undi gele, sabe golla mile hei pai. Siyan do ek porjaye thik age, hintu tar je ham, hi je ham, Tripitok chorcha gorana, Tripitok practice gorana, siyan ono ekkana ham noi. Bohut mane dibe ratro ghum jei no pai. Tara tara honde alsiye bele thagur on. Oi paron, siyan oi pare. Hintu hotte hona alsiye thagur bar sai mo loge batte ho. Hi, hokkon ghum jei pai? Hi, gori gonda time-e ham gorana mor ham olode. Tobe mui ikke sini palon gorana mor pokke hodin. Jehetu manuchun doi mor time table-an luri jai. Nana harone ede ebo, ude ebo, ei sei. Di ekkena thok gotto jene jei, plan-an luri jai. Nutuo mor plan ole duo mui boi thei no parong. Je hono ekkana ham gora puribo, nole study, nole bhabona, nole dhormo desona. Besto, bestota. Te hajei sanye guri guri dinno somoy no hulai, manjor hitte hulai. Ken tara janon, hintu moro somoy no hulai. E badi bange mor somoybo. Ekka hakka jai parapang, dinno hakka jai, mone gorong dinno jodi 24 ghonta noi, 100 ghonta odo, to ekka hulilo bangor. 24 ghonta hakka jai o, hudun noi o hulai. Indi ijeb gotte gotte bele bhante panga ja, jar toi dei. Undi ekka iye gotte gotte aro ekkan ei jaibo. To indi jo hamani no oi. Se babotte. Sette to mui to hobor pange. Tobe siyan je mui problem ba hosto mone gorong siyan noi. Se mane bestotagane mor gom, mui gom pang. Alsi guri ghum jei no pai, delle bere no pai. Siyan mor la aro mor mui aram pange ai, siyeni. Jon sere sere honde obo, "O bhante bare hosto bare indi undi, panga jana." Siyan mor la hosto noi, siyan olode mor jibonor ekkan obbas. Mane ubo jaga hocchoi, te bele bare hosto obo na de siyan mor hodo ubo joyong mui. Hodo babotte panga ta somoy jai goi, hei no pai. Sere sere ekbar Guwahati Tezpurot ette siyot bhante ama idu ekka dui sueng dong hei no pai. Hamakkai icche haboribo gi. Thik age, obode ai, Tezpurottun loinei lot dilung. Ette ette lungitti je Brahmaputra nodi, nodi horoj gotte gotte pelong jam. Hi? Ekke lungitti sueng bekkani ready bole. Ette ette mane hi olo? Se jam sari sorai lungode lungode 10 minute bagi. Ejot hebar somoy age. Ja hok gojei dilek. Gojade gojade gelo 3 minute. Tar pore tar bhat torkari lode lade gelo 3 minute, 6 minute gelo 10 minute-ottun. Te 4 minute jugolla jagalle 12ta. Ha bolo dokke de. Bhat torkari sa agon. Te ei, te ubottana sara hi age? Te bole siyan hosto bor siyan noi. Siyan mor hi hoide, siyan oi ekkan anondo. Tumi hotte mor hi hoide, hodo somoy he bor ubotte bor thiye ai ni siyan. Ekbar ekko iye lungi lungi diye, Bijoypur lungi lungi diye, mo loge bhante ekko jiye, Horiyan Mohajani bhante ai. Long pant pinne guri jiyede. Te do haje benne belle ta to one ijem nei hanagan, hintu mo loge jene te belle no hai. E, lajai ai. Te sidu benne jiye, indi 12ta baji jiye, hudu sueng tueng. Hissu nei, ubo kak kak dibo jene je, kak kak mon saji guri. Te bidire some logoi. Bucche de mane he no hebo ecche. Bhante do no hebo. Ei sanye obosta. Teyo no hai. Hodo obosta pore. Sini do sababik. Tene tei, ya, bel no tene obosta hocche ar noi. Tene te obosta na. Siyan oyede, alakkorome dojjo dhora pore seni. Hei no pangre, omugre somugre, ekbar jomo suodo bujo. Ekke ei di tin bojor ide matte jiyonge mui jomo suot. Hono hono bojo buji gejon de mane ekkere hub sodda ai. Dole haibar ani haibar. Hi? He huttun icchon se dayok, dayika icchon. Sekke dun de oi sebekkune jan. Sebekkune nini bhat bore dinei di aro dondi goji dondi. Alada jaga loi no ano. Sanye niyom elo. Te sabekke don de goje, ekko bado nei. Oi nuo nuo tara hobor no pan do, sabekke de goje. Tono tara ekkan diyon di, battur iyan da pat. Bujo? Te indi mui iye bacche agong hono ekka battun ani don ni hono. Nei, hobor nei. Te udi jiyong. Icche parami nei hongor. Ei. Te oi iya sabek tabek haji de icche hange da bande ekka doye. Iye harbar. Hona doi dilo. Iye aro tono iya sebade age. Sandede battun agonde pat. Hodaru acche do boi tara bolo. Ei, bande de ecche hene belo. Sen oi buliyo jiyong. Ejara dijon manuj ecchon. Sen hudu hudu hobor iye honare hodagan. Mui do hare no hong. Ene ene mui buliyo jiyong siyan. Ta hiju din poredi dayok ecchon dijon, dibujje. Te hode bhante amar hub tor proti amar hub ekkan sroddha. Ami tor iyade sroddha ami bhuli jei no pari. Tor tyag titikka muk song more fresh gotton de diya mujungot dijone. Te hintu aro se mai sigun aro mot heyon bujoi. Mottun gora bai nigiler. Te mo te igun bej diri nei. Ar sroddha bele goro na mot he hoda hoda hodon de. E? Son moddhe ekko agede thagure yo age. Parbotto bhante oyeni habor helala bol oye de ai. Se babotte ekko age. Ja dijon. Singiri holakke mui bej hissu hoda no hongor, ha tara mot heyon. Igun do tattun gyanan nei. Siyen hole opor. A hodan di ekkana mattongo aro. Hodan de aro, a bhante iya homole bele tui song bele heno aje, oi na noi? Hatto hunyon ar sigun botto, hatto hunyon do. Te jana motto monot utte. O, oi se hor, a ekbar do senjori, ka buluye de angor, ta ekkunor. Oh, hoide amiyo no hoide lui malle hono batton hodora hon. Iye hoide song no don de. Tara hoda ta hodon de ai. Hon bele batton dora bande hoide tui lungi no maraj. Ai se lui malle bat hebai de hon. Hoda hitte bele rang no udi. Siyan no dogi ai. Accha, singiri holak. Te mo hotte lab guno ar sini do ham gore de. Te siyen mui hi hoide, tono dora lungi marilung, bhat dora lungi marilung, bhat no dogi hitte gubilung, te bhat petto puribo nahi? Siyen bul oye tum, siyot oi tum, mui puri pelung gongor. Ei siyen hodon de. Te hotte igunor bej iye no lagibo, obosta harap obo gongor. Obosta bebo bebo dega jar. Ei mot kene hoda hon age. Te hoi din pore ekko iya meeting olo, se dui dolor Rangamatte bazarot jeye, tara hon dolot hi mind gocchon, ene meeting oye, ene ene sej. Te aro ekko hi oye, Alphalani din bele, sella sekke ba se din olode oi poille Bharotot ecchonge, se bojor. Te mui ittu lungi lagai sangoi de, ittu lungi lagai sunonge umuge mojje. Te hene molo, Alphalani bele mot tot heye ekkan sora par oi pai. Te sora par oi pai, te mane manje honde bele ejje thak, sajonye oye, no jej gorot. Na, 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 parim, parim, jem. Te gai gai jeye, jade jade se agari jot di sora do haje srot oye bej gurinei. Te huj rai no pare, ujuri pujjegoi. Nejiye baje paniye. Te oi ara sagot baji royegoi. Muri marai adubo ugure age. Oi ara sagot ar adubo ugure nei muri marai. Ta pogune benne toga dan, ba hudu gelo, hudu gelo, hudu rologoi. Te tara ette ta pogune iye paniganor toledi ara sakkot iyen hi adubo hi? Tani tani ta age. Daru. Sibe onek somoy hoide hi, je no ebele mot, no sine sorgo pot. Te mui siyen hoda suni sena hotte ei umuge anya anya bele hoi, hona hona sorgot jebo. Ta ja heba, gorgojjo sorat lami degoi. Te adubo sorgo. O te hona hona mot sorgot jeye ago. E, ta ja ho hongor. E, sorgot jadda hodo uccho hongor. Sajonye lamibe, uguredi jor de oi. Gor, gor, gor pani ja, lammoi. E, ajar hi hocche, nilo baje, ta ara urat adubo. E dol ho sorgogan. Bej to durot noi. Ei singiri mojje sibe, dojan side. Jigune mottun hoda hoyon de ai. Te ja hok, ecche Pudutto Somutpad Niti Desona, te ei ai, te bhikkhugune hiju hiju tarar obhiggota onusare hodon. Hintu olode oi ye, siyan olode idikke ai. Ekkan pottan dole ekjone suk no pai, hono indi obo ni, no indi obode hotte. Anya hotte no are indi obode. Se babotte lagette, bujoj? Te thik se babotte hodani or, hintu Pudutto Somutpad ekkan sutro age, tar ekkan line by line ekkan bujibette Buddho sini hi hoide desona gocche Abhidhormot. Pudutto Somutpad niti olode jormo chokro. Tomar tumi Pudutto Somutpadi ontorgoto, onukul ontorgoto tumi olode. Te jara jormo oyon, sit podongo hoite suru guri debota Brahma, Pudutto Somutpader mane onukul srote podito round didi ago. Te proti olode Pudutto Somutpader protilom, onulom ekko ar protilom ekko. Protilom. Te jemon nahi hoide obiddar adi onto nei. Obiddar adi onto nei. Te onek somoy Buddho mane desona gotte hoye de ki, obidde bele ondho dukki. Te ondho dukki ori sobit sabeye age. Ondho manuj ekko ludi docche. Pottan no sine ondho. Obiddani ode te bhalo mondo hissu hobor no pai. Hari hari sotto ogyanota ai. Obidde hi judi hodo gele, obidde hi, obidde somudoy hi, obidde nirod hi, obidde nirodor pod oiba hi, obidde hi, jotha ogyanota, maya, moho, obodh, hi hoide, know nothing, pelo, jibe obidde age, hissu ta hobor no pai. Dukko hi, somudoy hi, nirod hi, margo hi, ta hobor no pai. Obidya. Tar pore hi? Obidya olode hi? Skondo, ayoton, dhatu, indriyo, sotto, tar pore joni, goti, bhob, tar pore ei, ini te no jane. Te ini je ojana bidai, tare hoide obidya. Te haje hitte skondo, ayoton, dhatu, indriyo, sotto, tar pore istri, purush, joni goti bhob, probriti somon no jane obidya. Ei obidya hi hoide bekka gotte tale so hoyen hoda lagibo. Obidya hi siyen bekka, tar pore hi hoide skondon bekka gotte hodo je somoy lagibo, ayoton bekka gotte. Te ei somosto hodani, tahole hoda hodotugu somoy lage, ekdine ba ek maje ek bojore puro oi siyan noi. Te hi hoide iya, ini mane onek onek bujibar ebong upolobdhi guribar chorcha guribar proyojon age. Jemon obidya hi, orthat mane ojana, obidyar somudoy hi, asrob, kamo asrob, bhobo asrob, dristi asrob, obidya asrob. Judi bekka gore de oi ai, se asrob, kamo asrob hi, bhobo asrob, dristi, obidya asrob hi, aro bohut hoda. Tahole so hudun hudun jar Buddho dhormo bekka ingiri oi. Tar pore obidya nirod hi, jotha olode hi, obidya nirod hi, jemon hi hoide iya, nirban, nirban mane gyan ele nirban sakkat ole obidya nei ar. Obidya nirod hi? Progga. Obidya nirodor pot hi? Arjo Ostangik Margo. Jotha sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok ajib, sommok byam, sommok sriti ebong sommok somadhi. Iyen olode obidya anore thum guribar pot. Oi, ja hok, ikke obidya, hiju hiju mui songebe hodi jangotte hi, bekkune ekka obhiggota oi para. Obidya olode ondho dukke. Tahole sanskar olode hum baniye humor odok. Sanskar banar hintu hummo sthayi noi, ekka bej kom ole bange. Te hintu hum, hutti, toba, loda, dekchi ba iya jung onek kichu banai te. Sanskar. Tar pore iya bigyan olode ei gaj theke u gajot phal marette obosta. Ei jonmottun u jonmot je hi hoide tar porisondhi oi, porisondhi songjog. Are hoide Relinking consciousness, porisondhi chitto, consciousness ibe. Ek gajottun ek gajot par otte obostare hode bigyan. Hoda tui muri jiyot, to chitto hudu par or? Jar. Bigyan. Te nam rup, te ma gorbot jelo, nam porisondhi chittobo, sot hi hoide gondorbo rupe, mane ma gorbot somelo, te sot matter loi songjog olo, sen hoide rup, roktobindu loi songjog olo, se roktobindu hoide rupo. Ui namani hoide tor mane gondorbo ubosthit. Te sibe hoide oi bigyanottun nam ruper sristi. Te sibe gori udilo, manuj olo ba hugur olo, bile olo, prani ekko olo. Te se prani obatte jeinei jei, se nam ruppan, tar pore soro indriyo gojelo, sokku, hon, naje, jibba, kai, mon. Te soro indriyottun sporso olo, sogodi deger, kanedi sune, sine sporso oide ai. Tar pore nagedi gondo par, jibbedi acchad gore, dud har, acchad gorer, hiyet bajer, ei mane monedi sinde gorer. Te siyen olode sporso. Sporso upoma olode hi, jemon, mane porospor dijon mile ekko morot ekko hiyet baja bacche guri agon. Sporso. Tar pore sorayoton upoma gojjede hi, ekkan ghor, sogan janala ba sogan doroja bola. Sini sogan doroja hulo guri thele sindi je hono manuj somoi paran nigili paron. Te judi soro indriyo hula thele hakke kanedi, sogedi, hakke kanedi, hakke nagedi, hakke muedi, hiyedi, monedi sitto nigiler ar somer. Sindi sitto utpunno oi, jonmo oi, sitto niruddho oi, hi hoide, prodisthito oi, niruddho oi. Hakkon thai sitto, sindi aro bilin oi. Sitto utpotti biloy oi, soro indriyo di ai, jageyo, muriyo jai. Te sanye gurinei dega jai. Tale sogan dorojawala olode soro indriyo upoma. Contact olode hi? Indriyogun agon tor contact obo. Sogodi hamakkai debe, ondo no ole. Te tar pore hanedi nichchoi sunibe hal no ole. Ei sindi oi sporso oi. Sporso olode hi? Hiye daga dakke guri mile morot dijon agon, daga dakke thaiyatte bacche. Siyen olode contact ba sporso. Te sporso upoma dijon bektir mane touching. Tar pore aro olode ei je mane bedona, bedona olode hi hoide sogot sel majje dodok. Judi hono jone sel mare, sokko lakkegi, hanye jala obo, sogot sel lagile. Tahole suk duk upekka je mone goro, bekkun mane dukkomoy. Judiyo suk oi se momentary, hintu je dukkani utpunno gore, sot se sukkan to dukkani jai oi ai. Ei jatte bedona matre dukko. Ette kaya ke osuj baba dukkomoyi bedona. Chitto matra onitto, utpotti oi aro dhongso oi. Tar pore dhormoan obogoto ona, gyapona, janana. Do ja hok, mane hi, mane sporso bedona olotte mane sogot sel mara hana dokke bedonabo, suk duk onubhob mane olode ai upekka. Tar pore trisna, trisna olode hi, mot hiye manuccho bodol loggo docche, tebilot bocche, mot har, hene bele oye no hemar, pet bojje, tripti oye, siyan nei. Hei pure agun bam gojje tar hille aro purane maibo. Mot mane nesa pai moton trisna. Puno puno pibasito gore. Te trisna, tare mot hiye manje dok upoma trisna bo. Tar pore upadan, trisnatto upadane jonmanjari oi. Iyan protiti bektir sob somoi lagada age. Siyen porer bepar noi, bektigoto bekkunor soman. Te upadan, upadan hi? Jiyan te gom pai no sare, mottan gom pai no sare, mottan erna hole no saron de bo, addicted tune. Jiyan te mane trisna bej, siyan satto no sai. Tare hoide upadan. Upoma hoide de hi, driro grohon, ludi ikko docche buro manuccho, ludibo no ole adi no pare. Teyo se pappan no guri thei no pare. Te se trisnan tare duri thebo, se trisna no saribo. Bengo lorar sappo hune hune gurer. Palle jar bengo, sindi jar sororot gurinei bengo hune hune. Upadano sanye. Ei mane hi hoide, Tare hoyede iya, jemon grasping hoi, ai clinging hoi, nanje duri thai diye clinging. Te sidikke duri thai, ladibo, bujje jemon no sare, nole ta adi no paribo. Aro do upadan, tar pore aro olode mane hi hoide upadan theke bhob. Bhob mane hi? Ei, kormo bhob, utpotti bhob. Kormo bhob mane jodi upoma an jodi hodo gele, ja tor mrittur agedi je tor sinte chetona, monan sob somoi jar asroye thai, je sinte chetona muribar agedi, siyen olode kormo bhob. Lobh, hingsa, ogyanota ba olobh, odes, omoho jodi thacche oi, mane dhoro hodo dugo to matrai hom. Olobh, odes, omoho sunno ole do tar haje ar tar mane iye nei, bhob sekhane thum, ar jati nei. Hintu jotokkon pojjonto angsik thebo, je hono jonmo obar lai, tar hi hoide siyot je sinte chetona, siyen hoide bhob, becoming. Te bhobottun hoide jati. Jati olode hi? Jonmo oye, guru so, manjo so, pego so, debota, Brahma, bhut, pret, osur, jonmo oye. Te jonmo ole hi? Buro obo, muribo, jora moron. Jadi pacche ar jara marana. Dinkal gore jar, moron no pare jor. Eh? Why are you getting on? Hudu jor? Eh? Thought to death, running, jor mrittu dige, until reach there, where is death? Mrittu dige jor, no lunge pojjonto jor sindi. Continue going on and on. Jor, dibe ratto duatte. I am taking rest, mane ikke rest nejangor. Hi? Mane I am staying, I am lying, I am talking, I am doing, I am eating, drinking, je mane sleeping je hor, hintu noi. Mane hi hoide, there is no any stop. Nobody can stay without going. Mane jana, jana. Ei going on and on. Jor, tor biram bisram nei. Where there is relaxation, you are only going and going. Mane jor tor hudu bisram. Ei boi agode jor tumi. Tumi otte boi agode dhormo sunongor noi. Ham gorer te, jora ham gorer. Tomare theler, sob somoi te theler. Tar duty te hono rest no gore. Te hono truti no gore. Sodo guro buro ba ja age manuj. Te motamoti tanette tanerte, thelette thelerte. Se jora. Maranang lungegoi. Border, where there is death, jot mrittu lunge udi ai. Arrival obode ai. Pholona bole nei mucche. Lungegoi. Ikke ar mane no more, idu ar nei. Baba mama saj, mane ar se nam ga baj lugi gelo. Mucche, ikke obode matra oi ya sopno ba, hi hoide, kiju remembering. Baba mama elo, aju biju elo, ikken nei, dege no pare. Elo matro, sopno oi jiyegoi. Ei sette jibon mane sopnil. He? Ei jibon sopnil sudu ar hissu noi. Hi maya moho karone amar amar guri guri, mor mor guri guri, morana kamona. Mor noi, tor bolo, tor, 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 mor noi. Hi? Bostu do toro noi. Tar poreo tor, tor hole turi jeba, mor hole muribe. Manje anda iyan haor, mor, mor. Hi? Sobdo bo hundi jalloi. Morot thagi te muribe na tui muribe de. Hi? Sitte do moron manuchun. Tor hodak, hi? Turi jebar lakkun karon noi. Tahole iye mane hi hoide? Jora moron. Joragane thile de morono parot, moron border-ot lungegoi. Bujji? Tahole mane no more gelo ei hale. Aro notun obhijan. Ei avidya sasarina bhobo upadan, otiter poncho hetu kormero nidan. Ei poncho hetu tore bottoman phol, bottoman hetu pore dibe bhabi phol. Ei rupe kormo chokro sole obiroto, jotodin trishna nai hoi nibarito, Trishna joblon thebo, odit kal, bortoman, bobissot. Odit kallo olode hi? Pachan. Obidya sanskar, trishna upadan bhob. Sittun tare bortoman obosta. Tumi je ago, ei sittun ei bortoman obosta. Tomar ekke hi agede? Bigyan no age. Nam rup, solayoton, sporso, bedona, trishna, upadan, bhob, ei astogan tomar idu age. Astogan ninei niyoggo prani. Te judi aro samnedi judi tor iya muri jacche oi, te hi thebo? Ei mane trishna upadan bhob, obidya sanskar. Trishna upadan bhob, obidya sanskar, somudoy sotto ya bortoman kal ar. Somudoy sotto aro utponno gorebo tore. Tor age trishna, age upadan, age bhob, tor age obidya sanskar. Ogyan no bujoj ham goror, punojonmo se sanskar age tore do nejebo. Ei je te trishna upadan bhob age bidai, tui ogyan age bidai sanskar goroj, ham goror. Se sanskaror phol next time jottun aro siyan suffering othoba enjoy gora puribo. Judi tor siyan judi kusol ebong okusol judi oi, te siyane aro punojonmo sristi gore, agami obostan aro anibo. Uccho othoba nicho hono obosta tore sristi gore dibo. Te sot aro hi thebo? Aro thebode hi hoide iya, mane se babotte obidya sanskar, trishna upadan bhob. Guroi, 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 ses nei. Ek dagi bo jara uccedbadi, punojonmo nei honde, tara do ei poditto sumutpador hono hobor nei, hobor no pan. Punojonmo nei hon, sigun Buddho hoide uccedbadi. Punojonmo olode atta age, atta omor ojor, chirantan atta age, sibe sasotobadi. Tar pore aro olode hi? Okriyobadi. Pap golle pap nei, punyo golle punyo nei. Ei hoide gorubore, iya, hi hoide habor. Tar mane hono pap punyo hissu nei. Tar indi phak, gottonabot ekkan phak age, sindi jatte thagolan. Tara motobattan. Hi pabo do? Hi? Te dan dhormo goro punyo bele age, hi punyo te do? Ei tuot dotte ai. Ei se babotte tara okriyobadi. Kormo gore kintu kormer phol biswas gore na. Tar pore aro hi? Iya, sokaya dristi, sotka dristi, ei serbo. Sotka dristi, okriya dristi, sasota dristi, ucceda dristi. Ei serbottun 62 bo dristi oi jeyonde, Brahmajal sutro bekkha gore. 62 prokar mittha dristi. Ei je mittha dristi, manjo idu jotokkon sotaponno no oi, totokkon porjonto thebo. Mane, sigune tore punojonmo, tore hi hoide ei jonmottun se jonmot nejebak, mane ham guri se dristigun doi. Kusol okusol ham gurinei. Ta hajei ikke, dega jatte mane pudutto somutpad nidibo. Ekdin o hono puro maje bojore hono purai. Se mane oi line by line desona hotte pare, ekko line judi tanocche oi tor, siyen oi din no jebo goi, hono purebo. Ei je te songebe, songebe olode tin gotta. Te hi hoide, otitor pachan harone bortoman attoan obosta, bortoman pachan harone samnedi obosta. Ei sigiri guribo de bana. Ei olok otit, bortoman, bobissot. Ei jette, iya, mane hi hoide, kormo srot, settun jan sanskar, jare hoide kormo srot, sanskar ai. Ini aro ekkan ekkan bekkha bohut kichu age. Bele hi hoide, iya, tin sondi. Tin sondi guri jora dinei di, mane rolling gore, mane ghurai, tai hode pudutto somutpad niti chokro. Te siyanor biruddhe Buddho motobad, mane Buddho je dhormo prochar gojje, pudutto somutpad nitir biporitte contradictory dhormo te abiskar gojje. Hode tui do obidya sanskar goroj, mui obidyare dhongso goronge. Jemon onyanyo dhormot bo tara sristikortare pujo goron, mane kritoggota share goron. Buddho hotte je sristikorta nijore creation gore, sei sristikortare dhongso gorlei punyo. Tara honde se sristikortare judi, mane nam mention goroj ba pujo goroj, siyen punyo bole oi. Te amar hoide pap. Tahole so Buddho loi hodo tobar. Te hitte se mane sristi hotta honna, ta jodi ekko bektire degan, show goron ekko creator, sorbobhoumo khomota somponno. Hintu Buddho hotte kodai, hi? Mane hi hoide, creator is, hi hoide, nothing in the world. Hono hissu noi sen creator. Sen ole due to ignorance, one can say there is creator in the universe. Jodi creator ekko age, tui hoi paros, siyen do tor oggeno harone hotte. Muloto hudu creator, creator tor moddhe simaboddo. Limited in you, your creator. Tor mono bidire agede se creator. Jotokkon obidyan tui sari ajjo sotto hobor no par olo. Ei sidikke oide ai. Te sanye gurinei obidyane sanskar gore, sanskarottun bigyanor utpotti oi, se bigyanno punojonmo nejai. Punojonmo nejile haji pore oide porisondhi chitto. Te sittun nam rup gojai. Te nam rupottun sanskar. Te ini hintu tui bana bana moyotto hoide boi hulle sakka gaduga mata bekka obo. Tui jon mane creative chitto mane obhiggota jon buji paribe, to sakka line by line no loribo ar. Karon se upolobdhi tor siyan. Ba moyotto gora no pore. Tor ene ebode siyan. Karon siyan olode sotik bekka. Ui monot puri ole puri jan, bul bekka oi, sanye oi. Te sitte Buddho contradictory motobad gocche de hi, tui obidyane sanskar goroj, mui tore dhongso gurim obidyanore. Ei sitte abijjaya tveva asesa viraga nirodho sago, hi hoide mutti analayo. Sago, padinicchago, mutti analayo. Te Buddho te hi hojje? Tyag porityag guri arai, obidyare dhongso guri arai, te mukti lab gojje, onaloy obosta sristi oye. Te abijja tveva, abijja bad pojje, olode gyan. Te abijja nirodha sankhara nirodha, abijja nirod, obidya nei ar, tui somosse ham no guribe ar, ham honna gore, lobe, hingsa, ogyanota ham gore. To do ham no gorer ar, action nei ar. To action jogon no goror, te jogon ham no goror, tahole tor bigyan utpotti nei ar. Ei te sankhara nirodha, vinnana nirodho, sankhara sanskar nei, bigyano nei ar. Tar pore iya vinnana nirodho, nama rupa nirodha. Ta vinnana nirodho, nam rup, iya, nam rupan tor ar utpotti nei ar. Bigyano utpotti nei, bigyano nei ar, hudun nam rup obo? Tor nam rupan jogon nei, nam rupo nirodha, salayatana nirodho. Sokku hono najiya jibba huttun obo? Nam rupan nei. Te si hoide sokku hono najiya jibba, salayatana nirodho, paccho nirodha. Sogodi noyo debe, hanidi noyo sunibe, to hano nei, nagedi gondoyo nei, jibbadi roso nei, hiyedi sporsho nei, monodi sinta nei. Haje salayatana nirodha, nam rup nirod. Te paccho nirodha, salayatana nirod, sporsho nei ar. Sogodi dekko sporsho siyan. Hanedi sunyo sporsho. Haje sini nei ar, sporsho nei. Sporsho no thele hudu ar wedana. Paccho nirodho, wedana nirodha. Paccho jogon nei, touching nei, tar pore feeling-o nei. Te feeling jokke nei, tar pore tor hudu tebo trisna. Vedana nirodho, tanha nirodha. Vedana nirodho ye trisna nei. Kamo bhobo trisna utpotti obar nei ar, bibhobo trisna. Te trisna jogon nei, tattun hudu upadan, tui hi duri thebe ar? Trisna nei. Har proti monan jebo, hudu baji thebo? Trisna nei, upadan nei. Upadan, kamo upadan, dristi upadan, silobroto upadan, attobad upadan. Ei upadan jogon nei, tor hono jinis tui duri thebar, asroy nibar hissu nei ar. Ei je upadana nirodha, bhobo nirodho re, bhobo nirod, upadan nei tor. Tor hudu bhob thebo, kam bhob, rup bhob, orup bhob hot thebo ar? Upadanan nei. Te bhob no thele hene jonmo obo? Kormo bhob tor nei, tor utpotti hene ode? To do utponno obar ekkan kormo tha puribo, kormoan tor ses, utpotti bhob ar nei. Te bhob no thele tui hene obo bile, hugur, manuj, pret, bhut, debota, Brahma, hissu obar nei ar. Te hono jonmo nei to. Te jonmo jogon nei, a hot buro obo? E jati nirodha, jara moronang soka parideva dukkha domanassa payassapi nirujjhanti. Bekkani sini mane hi? Jonmo, jora, bedi, dukko, mrittu, sok, bilap, dukko, domanassa, upayas, opriyo sonjog, priyo biyog, ja bade icchortha olab dukko, songittena, pancha upadana skandho dukko, mane nirujjhanti bele. Sej. Te evam etassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Evam etassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Sanjori dukkha skandho sej. Niruddho, ar hissu nei, ar jonmo nei ar, nirban. Ei jette mane prithibir jol nahi jeta, nahi ogni bayu, groho tara surjo jeta prokasito noi, chondro kiron dei na jeta, ondhokaro nai. Seta gele jogibor, setai gele jogibor, sorbo trishna khoy. Ar hi tar jonmo? Ei sitte mane, ei sitte Buddho proditto somutpad niti protilom hodan te hitte contradictory, jonmor contradictory te bebosta nijje. Ei je sutro bo hono jonmot no janon, hobor no pan. Tara bana banoar icchur icchur. Icchur icchur bole gore jei, tar gore ban nei. Hi? Bana icchur guri thakke, je hormo, saguri, bebsa guri je ham noi. Ei se amar noi te bhat kheibe tui. Boi thakko de icchur icchur gurinei. Tore hon icchur bo dibo? Ei te icchur icchur gore jei, tar gorot ban nei. Tui ham guribe de icchuror nam huno lagebo yo tor. Ham gor. Jum happot bhat pebe, dhan lage bhat pebe, saguri service dot te ar bedan pebe. Te hi? Lega pora dole dale sikkoj. He, lega pora ekkan pass guri, sagurir ekkan candidate or. Ebe bek kormo. Kormo boje namo rup bibhinno akare, kormo boje namo rup bibhinno akare, tribhube te trikale tek gore chokrakare. Sa. Tribhub trikalot guro chokrakare. Ses nei. Jonmo jora bedi dukko mrittu je bhishon, namo rup ekmatro taro karon. Jonmo jora bedi dukko mrittu je bhishon, e namo rup ekmatro taro karon. Ini do bek nam ruppan age, ene jora oi, bedi oi, mrittu oi. E? Ar siyan no thele hi tor duk ar? E sette Buddho dhormo olode gyanor dhormo. Ekhane ogyanor hono sthan nai. Ei sette ei proditto somutpad niti janile uccho, sutro janile ekkere uccho, ekdige ekka gyan lagede ai. Ar no janile bana mui to ande olo bego to. Pottan jade ar na hi, na Hindi obo ni hono, puri belle boide pottan. Na Hindi obo, te bacchucchoi. Te pottan jini noi sindi gele dun maribegoi. Ei, tahole ini sigibar proyojon age. Jothesto mane ini siginei obhiggota boi puriyo to no bujibi. Boi sen alada. Tor upolobdhi gyan alada. Ei sette mane iya, ei proditto somutpad niti siyanore pranjal bekka di paron, jara gyani, buddhiman, jara ontoto Buddho dhormo sombonde bej higher experience thebo, Te sibe tonno tonno bekka guribo. Te ei hodani dibaratro hole tor mane punyo bari jabo, obiggota bari jabo. Dibaratro chorcha gorana. Ya bhikkhu sramone bana bana ranga habor bere bere dinno hadele huttun obo se gyanani. Te ikke jemon sotipottan porikka, hiju hiju oi mane iya porikka dile obiggota jachai olo. Siyan ejo mane mul porikka result pebar sujog noi. Te result obode hokke, te ei mane hoyekko subject-o poredi aro ebo. Te ei bidire prostuti nile monot bore tole songkipto are sotipottan mane 10-15 minute-or moddhe bekka. Kaya anupassana bekka, bedana anupassana main main point-o nai. Tar pore hi hoide chittanu, dhamma anupassana. Sigun bekka dinedi judi hiju obiggota paide oi, siyot tar nombor-o dibak ai, pass fail-or nombor. Iyen do ekka ekka prothom iye ekkana hiju, oi iya, ekkana mane sigibar moton hiju obiggota pebatte iyen baji dongotte ai. Prothom, jemon pritto somutpad desona guri gelak dijone, siyan se dutra bucchon de ai, hintu pritto somutpad agagora thik nei. Te sini agagora thik gurinei hua puribo, pritto somutpader iye ode onulom protilom dhyanor dharona bej o puribo. Te iye do ekkana prothom barer moto hiju obiggota bekka ai. Ini olode ajol dhormo hoda. Pritto somutpad, sopto tingso bodhipokkiyo dhormo sombonde jodi ogyan thai, sibe bele osikkito. Te Buddho dhormo sikkito ke ba kara? Jara ei sopto tingso bodhipokkiyo dhorme jara kobido, jara pondit, jara betta, erai mane hi hoide susikkito. Hintu othocho IA BA general sikkai, doctor, engineer, ukil, barrister nam dile hi obo? PhD pass dile hi obo? Janei na, sopto tingso bodhipokkiyo dhormo ki janei na, bujei na? Kothai sikkito? Kisui buje na. Sobai osikkito. Tai ei jonno ei dhorme susikkito obatte bekkuno dorkar age. Noro nari. Te iyot bele hi hoide Burmat proshno goron. Ekko bele Rajguru Bhante, sot Rajguru Bhante hotte, ekko bele ubose proshno gocche de, nirban ki adhyatmik na barsik? Te tui hoi no parile sekke lajje rokka no obo. Ekbar more bujo, siyan sunye Bono Bhantettun, ekko ubo sige ai. Te sunye de, nirban adhyatmik na bajjik? Me holode, proshno gorle de more ai. Me holode Bhante hor, accha nirban adhyatmik na bajjik? Accha mui hor tui adhyatmik hi sinoj? No do sino, bajjik hi sinoj? No do sino, ar mui tore bujei dile bot bujibe tui. Mui jodi adhyatmik hong, tui hene bujibi? Mui jodi bajjik hong, tui hene bujibi? Adhyatmik o no bujoj, bajjik o no bujoj. Mui hotte tui age adhyatmik bajjik o age porichoy o. Te mui tore bujei dim, nirbanan hi. Te juro oye. Andakki proshno golle tui, aga ora negri proshno golle oi di. Hajei, jibe proshno guribo, tattun hiju obiggota tha puribo, uttor dibo, taro hiju obiggota tha puribo. Ei sanye gurinei jodi ole, te hiju bujo buji oi. Te ecche mui 3 mas juottang, mo 3 mas gobesona sole. Buddhism gobesona. Te sini bhikkhu sromone jodi aide guri paron, te jibonot sini loi hamai obode ai. Ecche jidu jogajog Tripitok seo ettun bara nei ar. Indi ajol main main Buddhism. Ei Burma ja, Thailand ja, hudu sigibegoi. Ini sara mul dhormo ar hono hodao nai. Ei settei mane sopto tingso bodhipokkiyo dhormogun pat pat guri upolobdhi gorana. Te siyen jani lona, buji lona, ulta pulta noi. Ei mane pudotto somutpad general bhasai bujei dibar aro bohut proyojon. Sini mui somoy pele samnedi bujei dim. Ekbar Changma hodai general bhasai obidde gunore hoi, ingiri obiddettun sanskar oi. Jemon, mane obidde sanskar sob somoi manje do age. Jemon dhoro, tui modtan hor, ekkan hoda dhori, upoma hoda. Mod hor, tar mane tor ogyan age. Pabor, tui siyan sanskar. Se nesa sanskaran dottun tor hi hi pabor? Sot hoda hotta, suri, bebisar, mittha tor age. Hini bekkani sanskar. Obidyan age, mottan sot pai, iri no paroi. Ei je obidyan do tor ei sanskar ni gora pore. Tor siyan do bigyan utpotti. Hoibo uro appo, sor appo, hare gellot, hare majjon, mukko pitto, pabo jiyegoi. Siyenore hode dikko jop. Hi hode? Next birth. Agami jonmer to se birth. Mane karon. Jonmer karon. Ei sanye gurinei tor protiti ghotona buli obidya sanskar gore, sanskarottun tor agami jonmo obar lai karon sristi oi. Ei je mane the cause of arising, utpottir aro mane karon siyan obode ai. Ei sanye guri protiti khetre tui huro habor, huro boitte hitte habor, tor ogyan age. Pabor tui no bujor. Pabor no bujor se ogyan. Habotte porane mager, habotte siyen do sanskar. O obidya to sanskar olotte tui. Tor siyot mane hurobo habine tor je sanskar olo, siyen do pap, opunnobi sanskar. Siyen bhog guribatte punojonmo hudu hoibo jonmelak. Hoibo punojonmo tor jonmelak. Bele 100 ba 2000, 3000, 5000, 20,000 punojonmo. Ha, ei pappani bhog gotte 20,000 jonmo lo guribo. Ei siyot mane sankhara paccheya vinnanam, to sittobo, manob sittottun huro sitto obogoi sekke. Huro bodi obogoi, huro sorayoton. Ei je hoto hoda, mane podotto somajjat hingiri mane bekka oi. Hajei sob somoi podotto somajjat ham gore. Tumi no, tumi hi hoide senere, oi, buji no paro de ai, podotto somajjat niti hingiri ham gore. Jemon hi hoide, iyen hi upadan, iyen hi mane hi hoide, bhobo, iyen hi bele, hi hoide jati, bele iyen hi trishna, iyen hon trishna, iyen bele hon upadan, iyen bele hon bedona, sob somoi ine sole hintu majje pet nei. Hintu gyan iye te dele hobor patte iyen ei obosta. Iye bele hon chitto, ete je muge ham gore iyen hon chitto. Hi? Iye lobo chitto, na hingse chitto, na moho chitto. Ei chitte mane, ei chitto, ar chittobot jodi ogyan thai, sanskar gore. Kai bakko chitto sanskar. Te sindi ham gore bide punojonmo obatte cause oi. Te cause ole te arising sole. Ei punojonmo sristi oi. Te sanye gurinei podotto somajjat niti, jai hok, ara bekkune ekka ekka obhiggota, mane hoi jebakkoi. Te porobottidi te puro result habana obode porobotti subject-ot huddur porjonto gelak. Mui podotto somajjat niti hoyekdin hudi jem. Nana upoma guri, nana guri bujibar moton ekkan upolobdhi oi moton sanye gurinei ai. Te ja hok, durdosi mane tha hine besi lomba no gorongor. Te bele ikkine bhabana hissu practice gurinei natok thum obo.